Bore da, Aled Rhys Jones ydw i, fi sy'n cadeirio'r sesiwn nesaf yma. Felly fe na i fwrw ymlaen felly yn Gymraeg ac estyn croeso cynnes iawn i chi i'r sesiwn tuag at strategaeth fwyd gymunedol i Gymru, sydd wedi cael ei drefnu gan ymchwil adnodd Prifysgol Bangor a synwyr bwyd Cymru. Nawr, dwi'n siŵr i rheini ohonoch chi wedi ymuno ni ben bore yma. Da ni wedi cael wledd cyflwyniad arbennig gan yr athro Tim Lang, rili yn gosod ar her iddyn ni i feddwl yn ehangach am fwyd ac rôl bwyd mewn sawl modd mewn ffordd i fynd yr afel a newid hinsawdd, wrth gwrs, ac i weld sut allwn ni adeiladu cymunedau llawer mwy cynaliadwy i'r dyfodol. Ac dyn ni'n ymwybodol, dwi'n siŵr, fel fy nifer fawr ohonoch chi wedi dilyn y datblygiadau Mae Llywodraeth Cymru wedi cadarnhau y byddwn nhw'n lansio strategaeth fwyd gymunedol yn ystod tymor y senedd hon. Ond beth ddylai'r strategaeth, beth ddylai fod yn y strategaeth, dyn ni ddweud, pa adnoddau fydd ei angen a sut mae mesur llwyddiant. Dyma rhai o'r cwestiynau fyddwn ni'n ceisio eu hateb yn ystod yr awr a chwarter nesaf. Mae'r sesiwn yma'n dod i ben am hanner awr wedi 11. Ac yn ymuno mi, mae yna banel o siaradwyr profiadol iawn. So I'm tasked today with giving you a little bit of background about the community food strategy and where it sits in the context of broader food policy in Wales at the moment. And I think it was great to hear from Tim this morning, and actually he's done quite a lot of my job for me, which is brilliant. But I'm going to pick up on some of the points that he made today. And also, I guess the major issue is this bit we talked about the community food strategy and us being able to hang quite a lot of stuff off that, I think was the phrase he used earlier this morning. So I'm going to start today by talking a little bit about the challenges and then moving on to talk about the political and legislative context that we find ourselves in, talk a little bit about the possible scope of the community food strategy, and then talk a little bit about, all the fantastic action that's happening on the ground at the moment. And I think Tim used on a number of occasions, talked about people and democracy and the kind of unique situation that I think we have in Wales with this really big community drive around this agenda. So I will draw on that also. So in terms of the challenges, I think, we had a really good introduction this morning about the multiple challenges that our food system as part of a global food system. And I'm not going to dwell on those here and now, because I think probably everyone knows what they are. But I guess my role really is to question the role that a community food strategy could play in mitigating and insulating Wales against some of those impacts we see from the global food system, thinking about diversity and resilience and security and inclusivity and equality, all things that I think a community food strategy should be thinking about. But also how we reduce our burden globally. We saw the Global Responsibility Report produced a couple of weeks ago. It really shows the impact that Wales's food system is having on deforestation and forced labour and other social issues across the seas. What is the political context in Wales? Well, if you've been blinking or nodding off or anything in the last week, 10 days, you'll have missed quite a bit. I think that the place to start probably is with the community food strategy and the programme for government. So the programme for government, the community food strategy is a programme for government commitment, and it sits alongside other commitments such as developing a sustainable farming scheme and things like the economic contract, looking at town centres, net zero carbon schools, the curriculum, the foundational economy. There's a number of different levers within the programme for government that could all contribute to developing a just and resilient food system for Wales. Then the next development discusses the Applied Labour Cooperation Deal, which is currently on the table and will be looked at by members this weekend. And if that does pass through, it has big implications for things like free school meals, so a pledge to increase free school meal eligibility so that all primary school children in Wales have access to a free school meal. It's
talked particularly about procurement. It's talked about moving the net zero target from 2050 to 2035. It's talked about setting limits for biodiversity. Importantly, it includes the community food strategy and the sustainable farming scheme as well. And then finally, the third big ticket item is the Food Wales Bill, which went through the senedd this week. And this is all about establishing a more sustainable food system in Wales to strengthen food security, improve Wales' socioeconomic wellbeing and enhance consumer choice. And that will be moving forward over the next 12-13 months to its next phase before it goes to the senedd again. And then we need to pay particular attention as well, as Tim referenced earlier, about our local policy, and of course with the Wellbeing and Future Generations Act. How does the community food strategy potentially interface with wellbeing assessments and wellbeing plans? We've got the socioeconomic duty now in Wales, and of course that has big implications for equality and how local authorities are thinking about food security in that regard. Net zero plans for local authorities, and also the public health bill, Healthy Weight, Healthy Wales, requires every health board to develop a plan around the Healthy Weight, Healthy Wales strategy. So what could a community food strategy look like? What should it look like? This is my kind of thought on sketching out the sorts of things that might be important to consider for a community food strategy. I think number one for me is this piece around integrated thinking. It's about national and local leadership and governance. And it's about a shared vision with everybody that's working within that food system and is impacted by that food system. I think it needs to set a mission and a vision, and as I said, that needs to be a shared vision and built from the ground up and the bottom down. And it needs to come with targets which are monitored and is accountability connected to them. And I think there is a role for this piece around national policy integration. So we need that kind of cross-sector governance and leadership, both at a national level, but we also need it as a local and a regional level. And I think Tim put quite a lot of emphasis in his talk earlier around the importance of thinking about food in a regional way. I think it's really important that we take all of that fantastic work that's currently happening on the ground at the moment in a vast array of different arenas around the food system. I think we need to make sure we're hearing community voices. We need to be drawing on that on the ground activity and investment that's already happening with things like growth deals and foundational economy work, circular economy work, where funding is being channeled through the end of the Rural Development Programme, programmes like Food and Fun, the School Holiday Enrichment Programme, food partnerships. And we need to be learning as we go, which is this sort of piece around research action and action research that I put there, and look at scaling up and out all of these initiatives that are working well on the ground. And I put just a couple of examples there of things that I think are particularly pressing within this context of the community food strategy. One of these is school food or food in schools, and the potential to link policy nationally around some of the key areas around public procurement, school food standards, foundational economy, how we think about matching local production capability to our school food menus, for example, and how we potentially integrate broader issues around the new curriculum in Wales. And then the other area would be around, horticulture and how we increase the amount of horticulture that's in Wales, and really try and address some of those challenges around access to land and skills. So I think that this is kind of a bit of a sketch, and just hopefully get some of the thought processes going for the debate later on. So I just wanted to kind of give you a very brief flavour of just some of the on the ground things that are happening in Wales, just the variety of activity, as I've referenced earlier, everything from developing food partnerships,
looking at alliances to address food insecurity issues, looking at commercial horticulture, looking at horticulture in a community context, looking at skills, looking at developing food leadership, looking at how we support our children and families during the summer holidays, looking at how we drive up veg consumption. There's a huge range of different things there. I'm going to pick out just 3 to briefly touch on and just to go into a little bit more detail. The first we've heard a bit about from Tim this morning about the importance of the foundational economy, and Welsh Government have highlighted that they feel this is a really important agenda and have invested in it. And we've seen work both in Carmarthenshire with the Public Service Board and also up in North Wales with Mon Lada around developing local supply chains. And that work has kind of highlighted and brought out some of the challenges that there is in terms of developing local and at public procurement. Some work that's going to kind of move this, I guess, expand this foundational economy work as well through the Rural Development Programme is look at piloting the use of food hubs that will bring together local growers to sell to the public sector. And again, trying to pick up on some of those key challenges and opportunities and try and identify really a model that would work for public local context. The next I wanted to show, just because this one is really live at the moment and there are opportunities to bid into getting involved in some of this work, is looking at resilient green spaces. And this work really incorporates kind of 6 areas to look at building local food infrastructure and skills, working across allotments, food hubs, orchards, greener corridors and verges, community farms, and horticultural skills development, and is a partnership project that involves a lot of partners in its delivery. And then finally, I wanted to highlight the Sustainable Food Places approach, which is a UK programme run by Food Matters, Sustain and the Soil Association. And Food Sense Wales is working with Sustainable Food Places in developing a Wales model for sustainable food places, which is all about kind of making healthy and sustainable food a defining characteristic of where people live. And it's about establishing cross-sector food partnerships involving local authority, public sector bodies, third sector organisations, businesses, academic institutions, civil society, developing vision and strategy and an action plan for making healthy and sustainable food a defining characteristic of where they live. Working together to realise that vision through concerted and coordinated action across the whole range of different food issues. And the Sustainable Food Places movement in Wales is gathering great momentum, and it's really exciting that we've got over a third of the local authorities in Wales now moving towards this approach. We've got 5 members and 3 that are working towards membership. So that is really exciting. We're developing a programme board that will help bring that work together and share best practice. So my final piece is just I guess to give an example of how the Sustainable Food Places approach works through giving an example of Food Cardiff, which was the first sustainable food place in Wales, and it's one of only 6 places in the UK to achieve silver status. It comprises of 127 individuals, 74 organisations. And it's recently just launched its 3-year strategy, which involved a consultation with over 2,000 people across the city. So I'm going to end by showing a short video, if I can get everything to work for me. And Alid, I'm happy for you to pick up straight after the video. Food Cardiff connects people and projects to promote healthy, sustainable and ethical food across the city. Being a Veg City is one campaign that supports Food Cardiff's 5 good food goals, and 42 pledges have been made to grow, sell, cook, serve and save more vegetables in Cardiff.
So we create small seasonal menus. We like to use local producers, ideally ones based just outside Cardiff or in Wales. We don't think that good food should just be something that privileged people can enjoy. It should be, everyone deserves to have access to good, nutritious food. We run regular community dinners. They're a dinner for everyone. They provide an evening for connection, for healthy food. People might learn about different cuisines they've not eaten before. O'n i'n falch iawn cael y cyfle mynd mewn i'r ysgolion, yn enwedig fan hyn yn Gaerdydd. A aethon ni mewn gyda'n chef ni. Wnaethon ni hufen iâ allan o carrots, wnaethon ni smoothies allan o brocoli. Oedd e'n twymwch calon chi rili, gweld plant fydde ddim yn arferol yn ôl nhw yn bita'r llysiau hyn. Ti fewn 20 munud, hanner awr, o'n nhw'n bita moron fel o'n nhw. So oedd e'n fenter ffantastig i fod yn rhan o. We started to give it away plants to people and some soil to help the community to gain confidence and to learn new skills with plants. It made me fall in love to grow, to have the compost, to have the seed, and I ate my first tomato I grew in South Livingston in Cardiff, and it was amazing. I became a veg advocate because I believe that the way to access good, healthy food sometimes is to start and grow it yourself. So I thought it was a really good idea to help people learn to grow their food and what you can do with it. There's no more, satisfying feeling than having a tomato come off your plant. That's success in life and in the garden, isn't it? Felly, gai unwaith eto diolch yn fawr iawn i Katie am agor y sesiwn ac hefyd gosod y cyd-destun i'r drafodaeth. Yn sicr, lot o bynciau trafod yn codi o hwnna, a diolch o'r iawn i ti Katie am agor y sesiwn. Nawr, nesaf hoffwn wahodd Rhodri Jones i gyflwyno. Yn enedigol o Sir Gyfyrddin, mae Rhodri Jones bellach yn byw yn Sir Drefaldwyn, wedi iddo symud i fyw ar fferm teulu wraig Siwan. Heb ddod o fferm ei hun, mae bellach yn ffermio yn rhan o fenter ar y cyd godro yn seiliedig ar laswellt. Mae Rhodri hefyd yn gyfreithwr amaethyddol a chyfarwyddwr o gwmni Rural Advisor, lle mae bellach yn darparu cyngor busnes i ffermydd. Hyfryd i gael chi, Rhodri, yn ymuno ni ar y sesiwn yma, felly draw at chi. Diolch yn fawr. Thank you very much for the welcome. I'll be doing this very short presentation in Welsh, so hopefully you'll all have a quick moment or two to press French. Just before I start. And as you've heard already, and as you will hear, there are plenty of better qualified people than me who will tell you about fantastic pluses for the community of a policy such as this. But I'll just touch maybe on what I, as a farmer, believe that can be achieved with something like this policy. Felly, diolch yn fawr am croeso a'r gwahoddiad i siarad yn y sesiwn heddi. Dwi'n falch iawn i allu trafod yr ardal polisi yma. Dwi'n meddwl bod yn holl bwysig i diwydiant amaeth ac i Gymru drwyddi draw, yn enwedig wrth i ni adael fframwaith y polisi amaeth cyffredinol ac edrych i greu un newydd sy'n addas i Gymru. A dwi'n meddwl mae dyna'r pwynt bwysicaf oll i ni gofio. Beth sy'n addas i Gymru. Dwi'n meddwl yn lot tri aml, mae'n hawdd edrych dros y ffin a just copio popeth i ni'n gweld yn digwydd fyna. Ac yn anffodus, mae yna arwyddion bod hyn yn digwydd wrth i ni edrych ar bolisi amaeth a newid hinsawdd. Gydag amharodrwydd i weld a chydnabod nodweddion penodol amaeth Cymru. Ond wi yn gobeithio gallwn ni ddatblygu hyder a aeddfedu ac ehangu yn gorwelion a dysgu wrth wledydd gydag economïau a chymdeithas tebycach i ni yng Nghymru. Felly, mae'r cyfle gyda ni nawr i ddiwygio silo mentality, os liciwch chi, a creu polisi pellgyrhaeddol eang sydd yn tynnu ar gryfderau Cymru os yn ni fodlon edrych ar hyn sydd o'n blaenau ni yn y cyswllt Cymreig. O'n i'n falch iawn o weld yn dyddiau diwetha cytundeb llafur a Phlaid Cymru yn crybwyll polisi bwyd gymunedol a chefnogaeth dros amaeth cynaliadwy. Yr unig gwestiwn o gen i
oedd pam bod y ddau beth dal yn cael eu trin ar wahân. Nawr, fi'n cofio darllen y ddogfen ymgynghorol diwetha ynglyn â polisi amaeth newydd i Gymru, a gweld sôn am gadw'n gyflenwi fel rhywbeth arall ar wahân i amaeth, ac y bydde polisi arall yn cael ei ddatblygu ar gyfer hwnna. Wel, does bosib bod cyfnod Covid a Brexit a bellach sylwadau fel rhain i glywon ni gan brodorion y fforestydd glaw yn ystod COP26 yn profi bod ffermwyr yn rhan anatod o'r gadwyn ac mae mwy o rôl mewn cadwyn llawer iawn byrrach sydd ei angen. Heb os mae'r blynyddoedd nesaf yn mynd i fod yn gyfnod o newid enfawr i amaeth yng Nghymru, mae Cymru yn wlad amaethyddol. Mae'r mwyafrif o'r amaeth hynny yn gynaliadwy neu ar potensial i fod yn gynaliadwy. Mae angen felly i'n gwleidyddion ni fod yn ddigon dewr i gydnabod bod allbwn cynhyrchwyr Cymru yn dreian ffigurau byd-eang, ac hynny cyn ystyried natur cylchol methyn biogenic. Dyw ailadrodd dim bwyta cig, jyst am ei fod yn hawdd gwneud, ddim yn ateb sy'n gwneud cyfiawnder gyda realiti cynhyrchu yng Nghymru, a'r gwahaniaethau pwysig mewn dulliau ar draws y byd. Mae amaeth Cymru yn gryfder yn yr amser sydd ohoni, a byddwn ni'n hapus iawn i weld y bwyd meithlon hynny yn cael ei ddarparu yn lleol, bydd y cynhyrchwyr a'r gymuned. Mae angen i ni wneud y mwyaf o'r cryfder yma, a'i osod yng nghanol polisi diwygiadol. Mi all polisi bwyd cymunedol a chenedlaethol gobeithio asio cymaint o ardaloedd polisi pwysig ac bod yn sail i gymaint o welliannau ar draws yn cymunedau. Dwi'n meddwl yn benodol am ddarparu bwyd lleol, ymwneud â clodi bwyd, caffel cyhoeddus, iechyd cyhoeddus, ac yn bwysig iawn cadw elw, trethu a chynnydd o fewn yn cymunedau ni yng Nghymru, yn lle o weld yn diflannu i goffrau cwmnioedd a chyfrandalwyr sydd â dim diddordeb mewn buddsoddi yn ein pobl a'n diwylliant. Yn ein cymunedod ni mae'r ateb i'r heriau i ni'n niwnebu. Nid fel y tŷ prhau, gan gwmnioedd mawr sy'n cynnig prosesu bwyd mewn labordau, mae bwydydd wedi dwys prosesu wedi cael effaith fawr ar gyflyrau iechyd cronig dros y degawdau diwethaf. A nawr, os ych chi'n credu nhw, maen nhw am dynnu y defnyddiau crau naturiol allan o'r broses yn gyfan gwbl. A nid chwaith y cwmnïau eraill sy'n prynu yn tir ni er mwyn gwerthu buddion amgylcheddol y coed ymaint am ei plannu, er mwyn gadael i'r llygrwyr mwyaf gario ymlaen gyda'i busnesau a chydwybod glân, gan adael yn cymunedau gwledig ni yng Nghymru yn glotach. Na, mae'r ateb i sialensau Cymru yn golygu dibynnu ar ein cryfderau ni. Mae yna gyfranwyr eraill yma sydd yn mynd i fod yn fwy cymwys i sôn am y buddiannau i sectorau eraill. Ond i ffermio, fe all polisi bwyd cymunedol fod yn gam pwysig yn trawsnewidiad y diwydiant o fod yn ddibynnol ar gymorthdaliadau i fod yn llawer mwy hunan gynaliadwy. Wrth ddylunio polisi amaeth a bwyd y dyfodol, mae'n rhaid edrych ar y ffaith bod degawdau o bolisïau wedi golygu un fwriadol neu fel canlyniad bod pris y cynnyrch y mae ffermwyr yn ei dderbyn wedi gadw'n isel. A dydw i'n gwneud dim sylw fyna ar y problemau enbyd sydd gyda ni am glodi bwyd, ond dwi'n meddwl bod gwreiddiau y broblem yna lot dyfnach a strwythurol. Mae ffermwyr hefyd wedi hirnysu ac yn rhy fach yn unigol i gael effaith ar y pris hynny. Mae'r farchnad bwyd yn hollol unochrog o blaid cwmnioedd mawr ac yn lled ddibynnol ar gymhorthdal. Ac mae angen cydnabod hynny cyn gallu cynllunio polisi addas i gymryd y sector yn ei blaen. Ar y funud, mae cyfeiriad polisi amaeth Cymru yn anwybyddu problem strwythurol o beth sy'n digwydd i gynnyrch rhwng gadael y fferm a chyrraedd y cwsmer. Felly un o'r buddion mawr sy'n ni'n gobeithio i weld o bolisi fel hyn, ydy ail-greu y cysylltiad polisi rhwng amaeth a bwyd, peidio bod ofn cysylltu amaeth a bwyd fel falle sydd wedi bod yn lot o degfennau diweddar o ran polisi amaeth Llywodraeth Cymru.
ailgysylltu ffermwyr gyda chwsmeriaid, a rhoi rôl fwy iddyn nhw yn y gadw'n gyflenwi, a drwy wneud hyn, cadw'r bydd o'n cynnyrch a'n tirlunioedd cynaliadwy o fewn Cymru er mwyn bysoddi yn y cymunedau. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn, Rhodri, am dy gyflwyniad fyna. Just another reminder, if anybody's having any difficulty with the translation, interpretation is the globe symbol at the bottom of your screen. So for English, select French. Ond diolch o galon, Rhodri, a mi fydd Rhodri wrth gwrs yn ymuno ni ar y panel i ateb unrhyw gwestiynau sydd gyda chi o'r hyn sydd wedi cael ei rannu hyd yma, ac wrth gwrs mae yna panelwyr eraill i drafod eu syniadau nhw na'r cyn i ni symud i'r sesiwn holi ac ateb. Ond diolch o galon, Rhodri, eto am godi nifer o bwyntiau dilys ynghylch defnydd tir a'r perthynas yna rhwng amaeth a chynhyrchu bwyd. Dwi'n siŵr bod ni'n bigo lan ar y pwyntiau yna yn y sesiwn holi ac ateb yn y man. Nesa, mae'n bleser gennyf groesawu Ella Baxendale o Fwyd Da Môn. Mae Bwyd Da Môn yn rhedeg hwb gymunedol sy'n ail ddosbarthu cynnyrch gan nifer o archfarchnadoedd a chynhyrchwyr bwyd eraill drwy glwb bwyd i aelodau. Dyna ni'n edrych mlaen i glywed mwy am y hwb bwyd a sut mae'r cyfan yn gweithio, felly na i drosglwyddo'r awenau nawr i Ella Baxendale. Croeso cynnes. Ella, a chi ar miwt. Dyma ni, sa'ch yn meddwl, so ni di hen arfer ar ôl 19 mis, so gwneud hyn, ond dyma ni. Reit, ta, na i just rhannu'r sgrin rwan. Oh, gosh. Iawn, dwi'n gobeithio bod hwn yn dangos i bob yn eitha clir o leia. Ie, ni'n gweld e. Gres, diolch. Oce, felly, fel mae Aled wedi'n cyflwyno fi, Ella a dwi'n gweithio fel rheolwr i Bwyd Da Môn yn Llangefni ar Ynys Môn. Felly, mi ydyn ni dal yn sefydliad eitha newydd, dim ond yn fis Mawrth eleni wnaethon ni agor i aelodau yn swyddogol. Wnaethon ni wneud y penderfyniad i sefydlu clwb bwyd er mwyn mynd i'r afal ar problem o wastraff bwyd ar Ynys Môn. Achos bob blwyddyn mae dros 90 miliwn o dunellio fwyd berffaith da yn aml iawn yn cael ei wastraffu yn y Deyrnas Unedig. Felly y cwestiwn oedd gen ein bwrdd ni oedd pam mae pobl yn dal i fod yn llwgu yn y dydd yma, yn yr oes yma, pan fod gymaint o bwyd perffaith da yn cael ei wastraffu. Felly, swn i'n licio meddwl, mae'n gweithio mewn ffordd reit syml, fel da chi wedi clywed. Da ni yn cymryd bwyd fysa fel arall yn mynd i wastraff gen archfarchnadoedd, cyfanwerthwyr, bob mathau o gwmnïau mewn gwirionedd. A da ni'n ei ddosbarthio i'n aelodau ni. Mae'r aelodau yn talu 5 punt yr wythnos ac yn derbyn rhwng 15 ag 20 punt o fwyd. Felly mae'r system o talu amdan y bwyd, mae o'n rhoi mynediad i'r rhai sydd angen, rhai sydd ar incwm isel. Mae'n rhoi mynediad iddyn nhw at bwyd rhatach ac yn helpu nhw efo cyllidebu. Ond hefyd, gan bod o yn system mae rhywun yn talu amdano trwy tanysgrifiad, mae'n meddwl, to sgenna ni ddim meini prawf o gwbl, mae'n agreso i rhywun ymuno, a da ni wedi gweld o brofiad, mae gen bron bob math a bobl diddordeb yn y gwaith yma, boed hynny o safbwynt arbad arian, neu rhan amla, da ni wedi gweld mae'r rhan fwyaf o'n aelodau ni wedi ymuno mwyn arbad gwastraff. Felly mae yn rhywbeth mae pobl wedi gweld y broblem ac eisiau gwneud eu rhan i helpu ni i ddatrys y broblem. Hefyd mae'r ffaith bod o yn tanysgrifiad,
mae hyn yn meddwl tos na ddim stigma i'r rhai sydd yn defnyddio bwyd damon achos bod angen arnyn nhw. Mae pob yn cael eu trin yn union yr un ffordd, hyd yn oed rhai sydd yn cael eu cyfeirio ato ni trwy rhaglen cymhorthdal sydd gennym ni. Mi na i sôn chydig fwy amdan y system cymhorthdal yn bellach ymlaen. Felly, un peth da ni yn hoff iawn o ddeud yn bwyd damon ydy bwyd ydy'r galluogwr. Mae o'n rhywbeth sydd yn cychwyn gymaint o sgyrsiau gwahanol, falle ar pynciau fysa pobl yn gweld chydig yn bwysicach na bwyd. Mae hynny o cyllideb, fel dwi wedi sôn, iechyd, bron bob pwnc o dan yr haul, mae bwyd yn medru bod yn rhywbeth sydd yn cychwyn y sgyrsiau pwysig yma. Ond o ran beth da ni yn trio i wneud o ran bwyd damon, da ni yn canolbwyntio ar addysg, da ni yn gweithio efo coleg mennau neu grŵp llandrillo mennau, ddiliwn ni ddeud. Da ni wedi lansio cyrsiau coginio i ddechreuwyr trwyddyn nhw. Mae'r cyrsiau yma yn rhad ac am ddim i unrhyw aelod sydd eisiau cymryd rhan ac eisiau dysgu sut i gwneud yn fawr o beth sydd gynnym nhw eisoes yn y tŷ, yn hytrach na gorfod fynd allan a falle prynu prydau parod. Mae hynny'n un peth mae'r aelodau sydd wedi bod yn gwneud y cyrsiau coginio yma wedi sylwi. Maen nhw'n dibynnu lot llai ar bwydydd parod, maen nhw'n mwy barod i coginio. Da ni hefyd, wrth gwrs, yn gweithio efo'r bwrdd iechyd i rhoi chydig bach o ffocws ar meithiad hefyd, gwneud yn siŵr bod beth mae pobl yn ei goginio yn iach hefyd. Mae hynny yn rhywbeth sydd yn dal i ddatblygu gennym ni ar y funud. Da ni hefyd yn gweithio yn agos iawn efo canolfan cynghori Ynys Môn a'r cyngor sir. Da ni wedi gweithio ar y cyd efo nhw i lansio rhaglen cymhorthdal i rhai sydd angen y gwasanaeth mae bwyd damon yn ei roed, ond falle dim efo yr arian i dalu am tanysgrifiad. Felly, da ni'n medru rhoi cymhorthdal iddyn nhw am chydig o wythnosau iddyn nhw drio'r gwasanaeth allan. Tydi hyn ddim yn cymryd lle y banciau bwyd. Da ni yn trio gwneud tymor glir ag y gallwn ni bod ni yn ddau wasanaeth gwahanol ein bod ni yn gweithio yn dda iawn efo'n gilydd. Ac os nwch chi esgusodi fi yn chwarae ar eiriau chydig, mae Mae Strategaeth Fwyd yn medru bwydo i fewn i strategaethau arall, fel mae'r ddau siaradwr arall wedi sôn yn barod hefyd. Felly, jyst i roi chydig o ffigyrau bod ni dal heb gwblhau ein blwyddyn cyntaf ni. Mae'n aelodau ni wedi helpu i ni dargyfeirio dros 7 tunnall a hanner o fwyd o'r safleoedd tirlenwi. Dwi'n meddwl bod hynny'n ddrwg i feddwl am maint Ynys Môn a dim ond un sefydliad bach ydyn ni, a dyn ni wedi medru tynnu sionc go dda fel yna allan o'r 90 miliwn tunnall o fwyd. Oes, mae yna lot o waith yn dal i wneud, ond mae o'n rhywbeth reit sylweddol. Da ni wedi gweld dros 250 o aelodau trwy'n drysa ni ers fis Mawrth eleni. Mae 130 ohonyn nhw yn dal i fod yn aelodau heddiw hefyd. Felly mae'n dangos mae yna diddordeb clir ymysg trigolion Ynys Môn yn y gwaith da ni'n ei wneud. Da ni hefyd yn gweld bod yna diddordeb mawr mewn rhaglenni eraill dros Cymru. Da ni wedi cael sgyrsiau efo bwyd da Bangor sy'n newydd agor dros y Fennau. Mae yna grwpiau yn Dinbych, Wrecsam yn gweithio ar pethau tebyg hefyd. Felly
dwi'n gobeithio mewn chydig o flynyddoedd yn Cymru, mi fyddan ni yn gweld lot llai o wastraff bwyd ac yn helpu i... Sori, drog iawn gen i. Fyddan ni'n creu lot fwy o sicrwydd bwyd trwy lleihau gwastraff. Felly, beth ddylai strategaeth fwyd cymunedol i ddarparu i cymunedau Cymru? Dyna oedd ydy cwestiwn y dydd. O safpwynt bwyd da Môn, da ni eisiau gweld mwy o pobl yn gwneud yn fawr o beth sydd ar gael a lleihau'r gwastraff yn mwyn helpu rhai sydd mewn angen. Cefnogi rhaglenni addysg i pobl o bob oedran o oed ysgol at 100 oed hyd yn oed, a defnyddio bwyd fel ffordd i ddechrau sgyrsiau eraill. Felly, diolch yn fawr i chi gyd am wrando. Gwych, diolch yn fawr iawn Ela fyna am rhannu'r cyflwyniad ac am rannu mwy o wybodaeth i ni am eich gwaith gyda bwyd da Môn. Mae'n angredadwy i feddwl bod chi wedi llwyddo i osgoi 7.5 tunnell o wastraff bwyd. Enghraifft wych o sut mae cynllun gallu cyflawni cymaint o wahaniaeth. A mae yna gwestiwn wedi dod mewn yn y chat, Ela. Newn ni ddim ateb i nawr, mae croeso chi ateb naill ai yn y chat neu allwn ni bigo lan yn y sesiwn reit ar y diwedd, achos mae yna siaradwyr eraill da ni gyflwyno. Ond am y tro, Ela, diolch o'r iawn i chi. Nawr, nes i mlaen at ein siaradwraig nesaf, y cynghorydd Ann Davies. Dwi'n checo di Ann yn clywed ni, achos mi gathon ni chydig o draffer technegol yn gynharach. Dwi'n iawn. Gwych. Achos war y teg i Ann, mae'n reit ar bwys y Wi-Fi router hwnna llarthau, jyst i sicrhau bod ni'n cael y cysylltiad gorau posib. Ond mae'n hyfryd bod chi wedi llwyddo i ymuno â ni, Ann. Ann yw aelod y Cabinet dros gymunedau a materion gwledig cyngor Sir Gar. Cyn dod yn gynghorydd sir, roedd Ann yn athrawes gerdd deithiol gyda chyngor Sir Gar. O ran ffarmo, mae hi wedi bod yn ffarmo gyda'i gŵr Gareth a'i merched yn fferm Bremenda ucha ers 1991. Mae'n ffermodro ac mae ganddyn nhw hefyd diadell fach o ddefaid Croes Suffolk. Mae Ann wedi bod yn aelod o Undeb Amaethwyr Cymru ers nifer o flynyddoedd ac ar hyn o bryd mae'n is-gadeirydd yr Undeb yn Sir Gyfyrddin. Cynghorydd Ann Davies, croeso cynnes ato ni, draw ato chi. Diolch yn fawr iawn, Aled. Dwi'n mynd i fod yma bach fel Rhodri yn rhoi sefyllfa'r ffarmwr i chi i weid y gwir mwy na dim byd yma heddi. Mae'n bleser gen i siarad mewn cynhadledd sydd yn edrych ar bwyd a sut ni'n cynhyrchu a pwysigrwydd o cynhyrchu bwyd yn lleol ac a'i ddiolch i'r siaradwyr blaenorol am eu sylwadau. Dwi'n ffermo gyda fy ngŵr yn Nyffryn Tywi a wedi magu tair o ferched ar cynnyrch catref a cynnyrch o'r ardd. A maen nhw wedi cael eu magu yn trin y tir a byw wrth beth i ni'n tyfu. A mae hynny'n ymestyn i'r fferm wedyn wrth i ni ddefnyddio'r llaeth o'r fiches, cig yn wyn, ieir antwrgons ac yn y blaen. A'r bwyd hynny sy'n cael ei rhewi ac ei piclo mwyn i ni defnyddio trwy'r flwyddyn. Felly roedd yn milltirodd carbon ni'n isel iawn, ac nad oeddwn ni'n gallu cynhyrchu pob dim, roedd yn ffordd o sicrhau ansawdd bwyd da a safio bach o arian i fod yn onest. A dyma beth dwi eisiau dweud. Mae sôn di ryd yn ei ar y funed am ddau peth. Un yw tyfu coed ar yn ffermydd teuluol, a'r llall yw creu fwy o allotments felly. A mae'r ddwy elfen yma yn ymdrin gyda cynhyrchu bwyd yn lleol a'r angen sydd gyda ni'n nghefn gwlad Cymru o wneud hyn. Mae'n ffermydd deuluol yn asgwrn cefen yn cymunedau, a dyma lle gwelwch chi ddeiar sydd yn berffaith i gynhyrchu cig oen a chigeidion o'r ansawdd orau posib, yn enwedig yn rhannau yn ffermydd gogledd Sir Gar. Ac wrth iddyn nhw cael eu gwerthu yn y mart a'i prynu gan cigyddion lleol, mae'r cynnyrch yma yn aros o fewn yn cymuned, a dyma'r ffordd o gefnogi yr economi cylchiol. The circular economy is so important to us here in Carmarthenshire. We have an excellent food and drink producers within the county,
And as a council, we need to support these as much as we possibly can. The combined buying power of our public services bodies could, if legislation and the desire was there, push this agenda forward. We recently invited some of our secondary schools to some insight into what they thought the net zero carbon meant to them and what we could do to reduce the effects of climate change. And then, of course, its effects on food production. All of this comes together, and we need to look at this as, in a holistic manner, to be honest. They're not topics which can be taken apart. They need to come together, and it all works together in a conjoined manner. But all the schools involved answered that part of the problem was that reducing carbon miles was part of the solution. So growing local food and producing our food was part of the answer, along with providing communities with community gardens and allotments. So bearing this in mind, that most of our children are now at least 2 generations away from being nurtured and working on the land, this is so refreshing to see. They get this, and they can see what we need to do. For me, a community food strategy is in the words used, a locally produced, locally procured, and locally consumed. The council has a place in moving this agenda forward, of course, but in reality, we all have a place to secure that this happens. Our young people are on board with this agenda and are looking for us to act and not continuously talk about it. So let's get going. Let's support our local farmers, be they beef, sheep, dairy, vegetables or arable. Let's keep our food miles as low as we possibly can, and let's work together to achieve this. Diolch. Diolch fawr iawn i'r cynghorydd Ann Davies. Diolch i chi am eich cyflwyniad, a dwi'n siŵr byddwch chi'n aros gyda ni ac yn i ateb unrhyw gwestiynau fydd yn dod yn y sesiwn yn y man. Hyfryd i glywed eich y ffocws ydych chi'n rhoi fyna ar fwyd lleol yn dyfa, a ydych chi o fewn y cyngor wedi gwneud cryn dipyn o waith ar gaffael gyhoeddus yn y maes yma, a falle gawn ni gyfle i bigo lan ar ychydig fwy o fanylion am y prosiect yna yn y sesiwn holi ac ateb, ond am y tro, Ann Davies, diolch fawr iawn i chi. Nawr, hoffwn wahodd Jenny Rathbone, aelod llafur y senedd dros ganol Caerdydd, i gyflwyno. Mae Jenny yn aelod o'r Pwyllgor Newid Hinsawdd, yr amgylchedd a materion gwledig, a'r Pwyllgor Cyfrifon Cyhoeddus. Mae Jenny yn cadeirio 3 grŵp trawsblediol, sef ar fwyd, ar sipsiwn a theithwyr, a'r grŵp trawsblediol ar iechyd menywod. Jenny Rathbone, croeso cynnes ato ni, drawt i chi. Thank you very much. Well, I very much welcome this opportunity and take up the challenge posed by Rodri, which is that politicians need to be brave. I absolutely agree we do. We really cannot afford to tamper at the edges at this problem. We have to have a whole system approach to it, not least because we have a public health emergency occasioned by all that processed food that Rodri spoke about. And that has led to the epidemic of obesity amongst young people, which is so distressing to see. And we cannot afford to go on spending 10% of our NHS budget on diabetes care, which eventually leads to our failure to deal with this issue in a preventative manner means that we spend a lot of our time chopping off people's limbs and trying to save their eyesight. So we really can't go on like this. And I pay absolute tribute to all the work that Katie Palmer has done, basically in starting in Cardiff. Obviously I'm a Cardiff member, so I'm fully aware of all the fantastic work that Katie and Food Sense and all the initiatives that Katie set up, and her ability to penetrate the public health
department of Cardiff and the Vale Health Board has all been absolutely fantastic, but it simply isn't sufficient. For example, I read recently that Veg Power, which is a great initiative, or UK-wide initiative to get kids to eat more vegetables, despite all the wonderful graphics and the huge amount of energy put into engaging with children on this important issue, it led to a 2.3% increase in the consumption of vegetables by children. I think I'm right on that one, and that clearly isn't going to achieve what we need to achieve in Wales to have a much healthier population. Ella Baxendale spoke very clearly about the Bwyd project, which is fantastic, and this in an area which is the place that nowhere is more fertile than Anglesey. So it is extraordinary, is it not, that even on Anglesey people are suffering from food poverty. There are lots of similar schemes like the one that Ella described. I have one in my own constituency run by a radical church, which is fantastic. And they have really taken this to another level by setting up a teaching kitchen, so that they've got 4 points where people can be taught cookery, including one which is disabled accessible. And yet, when I go and have a look at the building site of the new Wellbeing Centre, only a couple of miles away, where is the food teaching? Well, there isn't any at the moment. There are no facilities for teaching people how to cook. Anne talked about how we're 2 generations away from having been working on the land in Carmarthenshire, but we're also 2 generations away from having excuse me, somewhere I've got to apologies. We're 2 generations away in many of our communities of people knowing how to cook. They think that food comes out of a package, and I regularly talk to school pupils about what they eat. And it is terrifying that somebody who's entitled to free school meals is eating chips. That is the meal that they choose to pick up. And when you ask them what else they've had today, I'm afraid the nutritional value of what they're eating in a day is no better than what they choose to eat in secondary school. And that is why the hope that we are going to be able to deliver free school meals for all primary school children, because that is the systemic change that we need. We cannot go on having obesity levels when children start primary school that are really frightening, and then to double them by the time they leave primary school. So this is the opportunity really to change people's relationship with food, but we need to do a lot more earlier than that, starting with when people get pregnant. But I think I won't go any further on that one. I think there's a great deal that we need to do, starting with we need access to land. I have long been confused as to why the floodplains between Cardiff and Newport, which would be an ideal location for growing fruit and vegetables, which we are obviously in danger of being short of, given the disruption to the globalized just-in-time mechanism we had come to rely on. We now have a major food security problem staring us in the face, and we need to be growing our own food. It's fine to be occasionally importing luxury foods like pineapples, avocados, etc., that we can't grow in this country, but we cannot be relying on that for our daily, everyday food. We have to be self-sufficient in food in Wales as far as possible. It doesn't mean to say we're not going to buy in food from across Britain, but Britain needs to be
self-sufficient in food, end of story. So we need to be able to access land, and we need to ensure that we anybody who wants to make it their business is able to get pump prime funding for some of the tools they're going to need to make it successful. I've got a meeting in about an hour with somebody who wants to do just that with young people who he hopes will make it into a real business. But I know that the number one topic of conversation is going to be where's the land and how are we going to access the money. Nat West sent me an email only this morning telling me about this money they're going to make available to small businesses, but it doesn't anywhere talk about how we're going to ramp up the production of fruit and vegetables that I know could happen in Wales, because there's lots of horticulturalists who are keen to increase their production, but they need money. They need some grants to buy polytunnels to extend the season, or places where that they can actually clean their produce and make it ready for market. We need, if we're talking about having spending very considerable sums of money in schools, then we need to really get our procurement processes better organised. You know, Caerphilly Borough Council made a very promising start in supporting a small dairy producer to initially supply 3 schools and then increase that to 5 local authorities. But it's not led to a mainstreaming of that approach, and we really do need to focus on exactly what each local authority. I'm getting a lot of background noise here. I'm not sure. What each local authority is going to need in terms of tons of carrots and potatoes and onions to ensure that we're not that we are able to afford to invest in our children by Jenny, investing just in our under local a minute businesses. to go. Sorry to cut across, just under a minute. Thank you very much. Some of the other things that have been proposed by Katie are really important. Things like allotments. I represent a very urban area, and therefore allotments for many of my communities are simply not available, but we need to do a lot of guerrilla gardening with whatever spaces are there, just for people's well-being, and encourage people to use the spaces they already have, which is called their gardens, because a lot of people are not doing that. And we need to have many more orchards close to where people live, so that people can go and pick fruit at that seasonal time of year and learn how to conserve it. So I'll stop there and look forward to the discussion. Brilliant. Many thanks. Diolch o galon, Jenny Rathbone. I know you covered so many topics there. Nathoch chi gynnwys siarad am nifer fawr o bynciau fyna. Dwi'n siŵr allan ni ymlaen i siarad am oes am lot ohonyn nhw. Fe ddewn y lan, dwi'n siŵr, yn y cwestiynau. Dwi'n ymwybodol bod ni yn mynd yn bring ar amser, felly na i symud yn syth ymlaen felly at ein siaradwr ar phanelydd nesaf, sef Kevin Campbell, aelod Plaid Cymru, y Senedd dros Ganolbarth a Gorllewin Cymru. Bore da, Kevin. Fi'n siŵr bod Kevin wedi ymuno yn ni. Cyn cael ei ethol y Senedd, bu Kevin yn gynghorydd Sir ar gyngor Sir Gar ac yn aelod o gabinet y cyngor. Mae Kevin wedi cael ei ddewis i fod yn llefarydd grŵp Plaid Cymru ar faterion gwledig ac amaeth. Mae ganddo hefyd ddiddordeb mewn cefnogi deddfwriaeth i fynd yr afel ar argyfwng ail gartrefi, taclo tlodi a chreu miliwn o siaradwyr Cymraeg. Bore da, Kevin. Drawd ych chi. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am y gwahoddiad. Mae'n braf iawn cael bod gyda chi bore yma. Dwi am dechrau drwy nodi rhai o'r heriau sydd yn wynebu'r sector amaeth a chefn gwlad Cymru yn gyffredinol. Dweud y gwir, cymunedau ar draws Cymru, achos mae rhaid cofio hyd yn oed mewn etholaeth fel o Jenny Rathbone yn cyfeirio ati. Mae yna weithgaredd sy'n ymwneud â chynhyrchu bwyd yn digwydd, a mae hynny yn bwysig iawn i ni gofio. Ond mae'r flwyddyn nesaf yn mynd i fod yn allweddol, achos mae Llywodraeth Cymru yn bwriadu cyflwyno bil amaeth ger bron y Senedd. Mae'r bil amaeth
hwnnw yn mynd i fod yn bell gyrheiddiol o ran ei effaith ar natur ffarmo yng Nghymru. A hefyd, fel i chi gyd yn gwybod, mae bil bwyd gan Peter Fox, aelod unigol wedi cael ei gymeradwyo o ran y cam cyntaf yn y senedd rhyw bythefnos yn ôl. Ond wrth gwrs, yr heriau i ni gyd yn gwynebu mewn gwirionedd yw'r heriau i ddyfodol amaeth a'r economi wledig yn gysylltiedig â hynny. Ond mae mwy i'r economi wledig na jyst ffarmo, wrth gwrs, i ni gweld all fido a diboblogi yn digwydd yn arbennig ymhlith yn pobl ifanc ni. Mae'r her i'r amgylchedd a'r argyfwng natur a systemau bwyd hefyd. A mae rhaid i ni sicrhau bod y ffactorau yma i gyd yn cael ei datrys lles cenedlaethau'r dyfodol. Dwi am gyfeirio at ambell i beth yn gloi. Y bil bwyd gan Peter Fox. Mae hwn yn rhoi cyfleoedd mawr iddi os geithau i fabwysiadu gan y senedd, achos mae'n mynd i'r afel a thaclo clodi bwyd, a fi'n bach o ffodri wedi cyfeirio at hyn yn gynharach a drenu hefyd. Sefydlu rhyw fath o strategaeth bwyd cymunedol neu gomisiwn bwyd. Mae hynny'n dod â chyflenwyr a pobl sydd yn caffael bwyd a defnyddwyr bwyd at ei gilydd. A taclo gwastraffu bwyd. Eto yn rhywbeth sydd wedi cael ei grybwyll yn barod, a pwysigrwydd labelu a brandio. Achos dwi'n meddwl yng Nghymru bod gyda ni frand sydd o ansawdd uchel ac yn cael ei gydnabod ar draws y byd fel brand sydd yn golygu gwerth am arian a hefyd ansawdd uchel iawn. Just o ran y bil amaeth ger bron, wel mae hwn yn sicr yn mynd i rhoi pwysau ar ffermwyr i symud rhywun bach oddi wrth gynhyrchu bwyd i daclo materion amgylcheddol a hefyd hybu bioamrywiaeth. I ni wedi gweld hynny'n barod yn y papurau gwyn sydd wedi dod ger yn bron yn barod. Nawr, i fi, mae cynhyrchu bwyd o safon yn gorfod bod yn gyfan gwbl bwysig i ddyfodol ffarmo. Ond dwi hefyd yn cytuno bod angen i ni gael y balans yna yn iawn rhwng cynhyrchu bwyd a hybu bioamrywiaeth a gwarchod yr amgylch. Mi fues i yn rhan o drafodaeth, fi'n credu Jenny Rathbwn yn rhan o hwnna hefyd, dechrau'r wythnos i edrych ar sicrhau dyfodol y gylfinir yng Nghymru, y deryn prin prydferth unigryw ar yn tiroedd uchel ni sydd mewn perygl o ddiflannu. Nawr eto mae'n rôl gan ffermwyr i chwarae yn bwysig iawn yn gwarchod dyfodol ar y deryn prin yna, llawer iawn o rhywogaethau eraill hefyd yn blanhigion ac yn anifeiliaid. Ond nath Rhodri gyfeirio hefyd at y cytundeb sydd wedi cael tipyn o sylw dros y dyddiau diwethaf rhwng Plaid Cymru a Blaid Lafur. Dwi yn gyfan gwbl gefnogol i'r cytundeb yma, yn arbennig yn y cyd-destun y trafodaeth bore yma. Mae'n rhoi prydiau bwyd am ddim i blant oedran cynradd i fi yn radical ac yn draws ffurfiol. A mae'n golygu bod ni'n taclo codi bwyd, ond hefyd rhywbeth o Jenny Rathbwn mor bwysig yn cyfeirio ato fe, sicrhau bod yn plant ifanca ni yn cael y diet cytbwys yna, bwyd meithlon, achos mae'n gysylltiad clir rhwng diet diffygiol a afiechydon fel diabetes, clefyd y galon a chancer, a hefyd gordewdra ymhlith plant. A dwi jyst eisiau gorffen gyda hyn. Yn y cytundeb yma hefyd, mae'n ymrwymiad i sicrhau traliadau sylfaenol i ffermwyr yn ystod y cyfnod yma o drawsnewid, o gynhyrchu bwyd i fod yn fwy amgylcheddol y cymysgwch yna o weithgareddau. Y prydiau bwyd am ddim dwi'n sôn amdano. Ymrwymiad i sicrhau rheolaeth mwy lleol ar ddatblygiadau coed, sydd yn golygu wedyn bod masnachwyr o difas i Gymru ddim yn gallu
gwneud yr elw ar y credydau carbon yna, ddylai fod yn eiddo i bobl Cymru ac i gymunedau lleol. A dilyn pwynt nath y cynghorydd Ann Davies, dwi'n meddwl bod caffael bwyd cyhoeddus yn agor bob math o bosibiliadau mawr i ffermwyr a chyflenwyr bwyd. Ac os gallwn ni gynyddu o'r lefel 50% ar hyn o bryd i ryw 70%, mae hynny'n golygu creu miloedd o swyddi, a mae hefyd yn golygu cyfleoedd cyson i'r ffermwyr i fod yn gyflenwyr bwyd iach lleol. A mae hynny'n bwysig i bwysleisio bod ni'n torri lawr ar y gadw'n cyflenwi yna wedi bod mor lleol a phosibl. Felly mae'r cysondeb yna o ran y farchnad sydd ar gael i ffermwyr i gyflenwi bwyd i'n ysgolion, i'n ysbytau, i'n cartrefi henoed neu ac yn y blaen, yn gyfle mawr iawn, dwi'n meddwl, ar gyfer y dyfodol. Felly dwi'n mynd i dywelu fyna, Aled, falle lle ni fod yn sôn am mwy o gyfleoedd prosesu lleol, ond falle gallwn ni godi yn y trafodaeth ar y diwedd. Dwi'n siŵr. Diolch yn fawr iawn i chi, Kevin, a diolch yn fawr iawn am y cyflwyniad. Dim ond rhyw 10 munud sydd i fynd ar gyfer y sesiwn holi ac ateb, felly a yn syth i fewn ychydig o gwestiynau sydd wedi glanio trwy'r chat. Ela, lot o ddiddordeb yn y cynllun, bwyd a môn, fel dwi'n siŵr bod chi wedi gweld yn y chat. Na i ofyn chi, Ela, felly, i daclo rhai'r cwestiwn yna. Cwestiwn cyntaf o Joanna yn gofyn faint mae'n costio i redeg y cynllun, a mae'n gwestiwn wedyn yn gweud sut chi'n cael y balans iawn o fwydydd iach a meithlon yn rhan o'r cynllun. Ela, beth yw'r ateb? I trio arbed amser, mi na i trio atab bob dim mewn rhestr, achos dwi wedi bod yn trio cadw llygad a teipio atebion rhag gofyn i ni rhedeg allan. Felly, fel mae pob arall wedi ffindio, dwi'n siŵr, da ni wedi cael chydig bach o curveball yn ddiweddar efo costiau biliau yn mynd i fyny yn anferthol yn ddiweddar. Felly, yn amcanu oedd, os fysa ni yn cyrraedd 200 o aelodau erbyn mis Mawrth 2023, fysa ni'n hollol hunan gynaliadwy. Dim ond trwy'r system tanysgrifiad, a dyna oedd ein uchelgais ni o'r cychwyn ar ôl i'r arian o grantiau dod i ben. Felly, da ni dal yn eitha hyderus, mi fydda ni yn medru gwneud hynny mewn amser. Dwi'n meddwl fydd rhaid i ni tyfu hyd yn oed fwy i medru gwneud hynny. Felly, o ran rhoi ffigwr penodol ar hynny, dwi'n meddwl ar hyn o bryd mae hynna'n rhywbeth reit anodd i neb wneud, achos lasa costa parhau i fynd i fyny. Ond da ni gyd yn gobeithio, dwi'n siŵr mi wnawn nhw ddisgyn, a felly mi fydd o'n ffigwr chydig bach yn fwy rhesymol. Dwi'n gobeithio bod hynny yn atab o leia i ryw radda. A wedyn, yr un nesaf dwi'n gweld oedd efo sut pa fath o cymysgod da ni'n gael. Da ni wedi cael rhai pethau fysa rhain gweld yn reit rhyfedd. Wsos dwytha, enghraifft, gafon ni calamari, calonna cig oen, lot o llysiau, lot o tyniau gwahanol hefyd. Felly mae yn amrywiaeth reit dda, mae rhaid mi ddeud. Ynglŷn â sut da ni'n sicrhau bod bob dim da ni'n ei gael yn iach, mae hynny yn rhywbeth sydd yn eitha anodd, achos tydan ni ddim cweit mewn sefyllfa i droi pethau i lawr, achos na tydyn nhw ddim yn iach. A ar diwedd y diwrnod, os ydy rhywun angen bwyd, maen nhw angen bwyd yn anffodus yn gymaint a da ni eisiau gwneud yn siŵr bod pawb yn byta'n iach, a da ni'n gwneud yn gorau i rhoi yr addysg i pobl neu dewis pethau iach. Fel mae yna gymaint o pobl dyddi yma, a falle bod hyn yn mwy o broblem i'r banciau bwyd. Mae rhaid weithiau wneud y dewis rhwng byta rhywbeth sydd falle ddim yn iach, neu peidio byta o gwbl, a tydan ni'n eisiau i neb gorfod dewis.
Diolch yn fawr iawn, Ella, thank you. Just want to move on to some questions for Jenny Rathbone. First, there was a question from one of the delegates asking, which is the church? You mentioned a church, I think, that's doing similar work to Bwyd a Môn. And secondly, in relation to your point about where is the land, how do we get access to land? There's a question here from Vicky asking, why not use the planning system to ensure access to land by reviewing the use classes or make land around towns and villages into community amenity land, which they can only be used for this purpose. This kind of amenity needed can be agreed locally, including fruit and vegetable growing. Oh, you're on mute, Jenny. Yeah, I picked up 2 questions on that. I've already answered in the chat to the person who answered the question that about Glenwood Church in Llanedin, an excellent partner in my local community. I absolutely agree that we need to use the planning system, but we found with all manner of things that trying to get the planning system to do what we want to do is a hugely complicated business. And I hope we don't need to legislate, but we may need to. We clearly need to review the use classes, not least so that when a fruit and veg stall shop closes, we don't have it replaced by yet another junk food takeaway. But we also, I agree, need to have community amenity land around towns so that everybody has the opportunity to grow. But most people are not using their gardens for this purpose, so we need to start there, frankly. But I think in terms of the amount of land that should and could be made available, the land owned by the public sector, local authorities and health boards, this is a conversation I've had endlessly with Cardiff Council because they do own some land near the floodplains between Cardiff and Newport, but we still haven't got anywhere, and we now need to really ramp this up because our schools are going to need a hell of a lot more produce coming from local production rather than importing it from elsewhere. Diolch, many thanks, Jenny. Dwi am symud ymlaen i gael cymryd y gwestiynau fewn a gallwn ni yn yr amser bryn sydd ar ôl. Kevin, os na i droi at chi, nathon chi gyfeirio ar am bwysigrwydd y bil amaeth, a hefyd wrth gwrs mae'r bil bwyd newydd cael ei gymrydwyo. Nawr, pigo lan y bwynt nath Rodri'n gynharach, pam mae'r ddau bwnc yn cael ei trin ar wahân, a ddylai fod un bil amaeth a bwyd ddim cael ei hollti i ddau beth? Ie, wi'n cytuno'n llwyr gyda'r sylw hwnnw, achos dwi'n mynd unrhyw synwyr bod bwyd yn cael ei ysgaru mewn gwirionedd wrth y cynhyrchwyr hynna, sef y sector amaeth sydd yn cynhyrchu'r bwyd yn y lle cyntaf. Felly, wi'n mawr obeithio pan fydd y bil amaeth yn dod ger bron. O bosibl y gwelwn ni, bydd llawer iawn o amcanion bil Peter Fox wedi cael ei mabwysiadu neu i integreiddio mewn i'r bil amaeth, a hwyrach o bosibl, falle bydd dim angen bil Peter Fox os ydyw pob dim yn hwnna wedi cael ei gynnwys yn y bil amaeth. Ond mae hwnna'n yn waith i fi i wneud o ran lobio'r gweinidog amaeth dros y misoedd nesau i sicrhau bod hynny'n digwydd. Ond ie, mewn ateb byr, dwi'n gwneud synwyr bod y ddau beth yn cael ei cadw ar wahân. A Rodri, beth yw'ch ymateb chi i hwnna? Gret bod hwnna'n gam positif, dwi'n meddwl. Beth sy'n digwydd, gaethon ni mewn i sgwrs, dwi'n meddwl, am sut oedd y polisi newydd yn mynd i gael ei ariannu, ynddo, a gweinidog yn awyddus iawn i beidio ariannu unrhyw gynhyrchu bwyd. Wel, mae yna sawl dadl ynglyn â hwnna, ond dewch i ni fynd oddi wrth ariannu cynhyrchu bwyd a jyst cydnabod bod y cynnyrch yn dod yn syth o ymweithwyr a gweithio ar y system o gael y bwyd wrth y cynhyrchwyr i'r rheini sy'n i fita fe mewn ffordd mwy cynaliadwy na gweld yr elw i gyd yn llifo mas o'n cymunedau ni. Hwna sy'n eisiau mynd i'r afel, a nid ymladd a gweld lle mae'r cymhorthdal newydd yn mynd i ddod, lle mae'r cymhorthdal nesaf. Na, edrychwch ar y strwythur y peth a gwellwch hwnna am ddeg ni'n gweld y digwydd.
A mae hwnna'n arwen fi mlaen yn dda yn gwestiwn ola i'r cynghorydd Andef, ystod chi o fewn cyngor Sir Garwyd bod yn gweithio'n agos iawn i geisio wella'r system caffael gyhoeddus, cael mwy o fwyd lleol ar y plat gyhoeddus. Ydych chi'n gweld mae yna gyfleoedd mynd i ddod i ffermwyr yr ardal i fanteisio'r cyfleoedd hynny gan gobeithio gwella elw eu busnesau? Wel, yn gwmws Aled, a fel chi'n gwybod, i ni'n gweithio gyda trwy'r Public Services Board, yn dyfe gyda Hywel Dda, yr heddlu, y tân, Brigad Dan, ond hefyd i ni'n siarad hefyd gyda Sir Benfro, Abertawe a Nith Port Talbot, a felly bydd hwn yn os gallwn ni cael pethau i ddod i fwcl, yn dyfe bydde'n wneud gwahaniaeth sylweddol iawn i weid y gwir i'n ymieithwyr lleol ni. A mae mor bwysig yn diwedd bod ni yn gallu cynhyrchu'n bwyd yn lleol a gwerthu'n bwyd yn lleol, a bod, fel oedd Rodri'n gweud, bod y fynt na yn cael ei gylchdroi o fewn yr ardal a mae'r elw yn dod nôl ac yn cael ei wario wrth gwrs yn yr ardal wedyn. I chybod, dyw ffermwyr yn draddodiadol ddim yn cadw'r arian yn eu poced, maen nhw'n dueddol o gwario a buddsoddi yn eu ffermydd ac yn eu implements, yn gwella stoc. Chymod, mae'r arian yn cylchdroi dy ffermwyr o hyd yn dyw e ddim yn aros chymod, yn y banc, mae'n cael ei ddefnyddio, a felly chymod, cylchdroi yr arian byddwn ni'n wneud, a mae'r buddsoddiad na wedyn ni'n aros o fewn yn cymunedau ni. Wel, diolch yn fawr iawn, Ann. Mae amser wedi'n trechu ni'n anffodus gall y drafodaeth hon fy mlaen am spel, dwi'n siŵr, ond ni wedi cynnwys lot o bynciau diddorol iawn yn yr awr a chwarter ola yma, a diolch yn fawr iawn i chi fel panel. Diolch unwaith eto i Kevin, Ella, Ann, Jenny a Rodri, a hefyd Katie Palmer nath ymuno yn gynharach. A diolch i chithau hefyd am diwnio fewn. Mae'r sesiwn nesaf yn dechrau ymhen rhyw chwarter awr am chwarter i 12, ond yn y cyfamser, mi fydd na gwestiynau poll opinion yn cael ei rannu ar y sgrin. So, yn yr egwyl mae o ryw 10-15 munud allwch chi ateb y cwestiynau ni a gweld beth yw'r ymatebion. Ond am y tro, unwaith eto, diolch o galon i'n panelwyr. Diolch yn fawr iawn i chi gyd.